Dzień dobry wszyscy, bardzo serdecznie. Chciałbym Wam przedstawić firmę Magnus, jest to firma, która osobiście już zerknę od około ponad pół roku ze względu na to, że ta firma działa na rynek pasywny dochody i zazwyczaj jak usłyszymy pasywne dochody, bardzo jest ciężko znaleźć faktyczne firmy, które działa na poważnie, ponieważ większość firm ogólnie pokazują wielką, piękną witrynę, piękną stroną, mają piękną historię, ale zazwyczaj nic nie robią. A mnie interesuje widzieć i oczywiście pokazać, jakim sposobem firma wykonuje pracę i daje konkretny profit. Firma Magnus urodziła się oficjalnie w listopadzie 2018 roku. Ona jest zarejestrowana w Belize z przyczyną podatkową, natomiast mają główną biura w Europie, w Grecji, gdzie właściwie wszystko tam robią. Główny CEO nazywa się Daniel Anasto. Jest osoba publiczna, która kilka lat temu prowadził w telewizji program kulinarny, taki jak Pascal po prostu gotuj. Mam na to oczywiście również wideo. I jest to człowiek, który jest samodzielny, biznesmen. On poprowadził sieć restauracji, sieć Carrefour, małutki. Jemu zostało ostatnie i on teraz właśnie go będzie sprzedawał, ponieważ jest to dla niego o wiele łatwiej mieć pasywne dochody ze swojego własnego biznesu, który teraz stworzył, niż dużo pracować po to, żeby mniejsze zyski mieć. I Daniel również pomagał swojego ojca rozbudować firmę w nieruchomości w Karaibach i to było wiele lat temu. Natomiast na tą chwilę on się zajmuje wyłącznie rozwój firm specjalizowanych na rynek Forex, czyli to jest najpotężniejszy rynek, ponieważ jest około 530 miliardów dolarów, które zostaje tradowane codziennie. To jest zamiany pomiędzy waluty, trade pomiędzy sprzedawanie na przykład dolar w euro, czy sprzedawanie dolar w australijski dolar, czy złote i tak dalej. To jest największy rynek na całym świecie, więc sprzedawanie tych waluty. I oni stworzyli od ponad 10 lat, zaczynali pracować na pewnego robot, który był w stanie zrobić automatycznie to, co trader robi w ciągu dnia. Tylko trader na przykład będzie mógł się skupić na 7-8 godzin pracy w momencie, kiedy robot może pracować o wiele dłużej. I oni stworzyli tak nazwane inteligentną umysł, który potrafi zawsze widzieć do przodu, patrząc na różne możliwości, kiedy należy kupić i kiedy należy właśnie sprzedawać. I chciałbym Wam pokazać przede wszystkim z biura z Grecji dokładnie jak idzie i co to jest. Więc tutaj on chce nam pokazywać w ogóle wyniki, które oni mają po 7 tygodni pierwszej pracy. Zobaczcie, jest aplikacja, która się nazywa MT4 Trader. Konto oficjalnie otwarte na firmy, więc realne konto oczywiście i widzimy tutaj wszyscy trady, które oni robili w ciągu 7 tygodni. Jak pójdziemy z powrotem do góry, my możemy widzieć wszystkie depozyty, które oni robili, jak na przykład 8 października 2018, depozyt na 25 tysięcy, potem na czerwone to są wypłaty, więc widzimy, jakie są różne kwoty, które zostały opłacone i wypłacone. Na sam dół widzimy rezultaty. Depozyt ogólnie 178 tysięcy, a profit zrobił w ciągu 7 tygodni 108 tysięcy. Dla mnie to jest bardzo ważne właśnie to pokazywać, ponieważ naprawdę ta firma pokazuje dokładnie, jakim sposobem oni wygenerują prawdziwy profit. No i również on chce nam pokazywać w salach, gdzie odbywa się wszystko. To są różne monitorzy, software, czyli program tam działa, ten bot 100% w wersji automatycznej. Oczywiście jest również i kontrol, który jest zrobiony przez osobę, która jest trader i która pilnuje, żeby wszystko szło ok.
Natomiast jest również jedna bardzo ważna informacja. Każda osoba, która wykupuje największą licencję, czyli za $25,000, czyli integralną licencję, ma możliwość otwierać bokiem taki konto na broker. Okay? Za $25,000 on musi dołożyć na konto brokerski. To jest konto, które jest nieuzależnione właściwie od firmy, prywatne konto i wtedy firma będzie podłączyła swojego bot do tego brokera. I w ten sposób opracuje pieniądze na niezależne konto od klienta. Słuchajcie, ja jeszcze coś takiego osobiście nigdy nie widziałem, ale ta firma właściwie to robi. Więc firma zarabia pieniądze z trade'ami i daje możliwość osobom, które minimum mają po 50 000, kupować po pierwsze integralna licencja bezpośrednio do firmy i potem otwierać konto na broker, żeby podłączyć ten bot i zajmować się tak zwany copy trading. Na tą chwilę firma ma około 20 takich inwestorzy, które minimum wpłacali po 50 000. Część do firm, a część na swojego własnego prywatnego konto w broker. Natomiast chciałbym Wam również dodać kilka przykładów. Zobaczcie, po lewej stronie mamy taką wideo, gdzie osoba wpłaciła też $25,000 do firm i kolejne $25,000 na konto brokerskie. I przez ten bot on w ciągu pierwszego tygodnia zarobił około 10% wartości to, co on wpłacał. Czyli dosłownie jemu wyszło $2380 zysk. Ok? Po prawej stronie mamy kolejny przykład. Widzimy, że człowiek miał w depozytu 25 000, a zarobił 5 000. Czyli w sumie bardzo dużo mu wyszło w ciągu 1 miesiąc. Podkreślam tylko, że to są pasywne dochody. Nic nie muszą robić. Nie musimy nic się nie nauczyć, ani spędzić czasu. Kolejne przykłady. Po lewej stronie osoba wpłaciła kolejne 27 410 euro, a zarobił 6 000. W środku 25 a 5800 zarobione, a po prawej stronie wpłacił 30 000, a zarobił 400 euro. Ok, teraz chciałbym Wam pokazać, na swój własny telefon, ponieważ wiadomo, że my wszyscy możemy myśleć, no dobra, ale to są rzut screen, każdy może sobie takie coś wsklejać, tak? No to ja mam osobisty dostęp do dwie konto. I ja chcę Wam to pokazać. Zobaczcie. My wchodzimy na konto. Tu są trade, więc widać na górze wszystkie pozycje, które są w tej chwili w trakcie. Trade. I zobaczmy. Dzisiaj jest 54 euro już zysk. W ciągu ostatniego tygodnia on zarobił 2187 euro, wypłacił 4600 euro, a on wpłacił, już pokażę, jest wiele, zobaczcie, on wpłacił 24 136 euro w Bitcoin i to było 10 marca. Jesteśmy 1 kwietnia, zobaczmy, jaki on ma w sumie zysk. 5461 euro, a już wypłacił 4603 euro. Idziemy na innego konto. Tutaj idziemy na kolejne trade, które możemy oczywiście śledzić. Aktualizuje się aplikacja. Widzimy, że jest nie na minus, tylko na używany
pieniądze na trade w tej chwili, 1300 coś, ok? Więc on zarobił już 62 euro. W ciągu ostatni tydzień zarobił, aktualizuję się, no aplikacja, ok, 944 euro i w ciągu, odkąd on w ogóle zaczął, idźmy, zobaczymy, kiedy to było. Bo to było luty. Okay. Aktualizować. O, zobaczcie. On miał wpłacone, jest dużo, 25 219 euro 6 lutego. To jest prawie 2 miesiące. I dzisiaj, po prawie 2 miesięcy, pasywne dochody, zarobił 10 800 euro. Już wypłacił 2216. Na balansie mu zostało 33 000. To są jego własne pieniądze. On może wypłacać lub wszystko wycofać, kiedy sobie życzy. I nie ma data, kiedy ma na przykład skończyć pracę robot. Czyli on może cały czas tak zarobić. Ok? Dla mnie jest to informacją, która Wam pokazuje bardzo istotną, ze względu na to, że mogę udowodnić każdy człowiek, że jest faktyczne działania. Okay? I dla mnie osobiście to jest, uwierzcie mi, bardzo istotne i bardzo ważne. Więc firma zarabia z 3 źródła. Po pierwsze, sprzedaży tego robota, po drugie, przez tradowanie i po trzecie, z prowizji, którą ona też odzyska od każdego brokera, ponieważ jak każdy klient przyprowadzi na broker, ona też otrzymuje za to jakiśkolwiek prowizji. Więc firma nam daje dwóch możliwości zarobienia pieniędzy. Pasywne i aktywne. Jak wygląda sprawa, jeżeli mówimy o tutaj pasywne dochody? Każdy może wpłacać, oczywiście niekoniecznie 25 000, może być mniejsze sumy, ale pamiętajmy o jedną rzecz. Z każdej sumy, które my wpłacamy, my będziemy pasywnie zarabiali około 5% w ciągu tydzień, około 20% w ciągu miesiąca. Nieważne, jaką sumę wpłacimy. Wartość sumy, które wpłacimy, ma wpływ tylko na okres, jak długo te pieniądze będziemy mogli otrzymać. Widzimy, że jeśli to są mniejsze kwoty, to mniejszy okres i mniejszy zarobek. Wiadomo, bo to jest około 20% w ciągu miesiąca. A jeśli to są większe sumy, no to są większe zarobki i dłuższe. Natomiast każda osoba, która będzie do tego klubu się dołączył, zawsze daje taki specyficzny share. I tych share to są tak nazwane specjalne jakby jak to się nazywa? Share. Udział, które wtedy będą przynosili kolejne zyski dzisiaj, a to potem będą to zamieniali na jakiśkolwiek coin. Natomiast to nie wszystko. Wiadomo, że jeżeli ja zarabiam pasywne dochody, to na pewno znam wokół siebie ludzi, którzy interesowaliby się również zarobić pasywne dochody. I tu firm udziela zysku. Jakim sposobem? Jeżeli ja rejestruję osobę, która chce również się rejestrować i kupić sobie licencję, to ja odzyskam za to 10% od wartości jego licencja. Przykład, jeśli on kupuje licencję za $1000, to firma mnie wynagradza $100, które od razu mogę nawet wypłacić. To nie wszystko. Wiadomo, że znam jedna osoba, druga, trzecia, czwarta, będą się stworzyli dwóch drużyny, drużyna A, drużyna B, jedna mocna, druga będzie słabsza, to codziennie my otrzymujemy prowizji ze słabszej nogi o wysokości 10%.
10%. W tym przykładem, który mamy przed sobą, mamy na przykład $2000 na lewo, $5000 zrobione na drużynę prawej. Firma nam wypłaca 10% z słabszej drużyny, czyli ta z lewej. 2000 razy 10% to jest $200 prowizji i możemy to sobie wypłacać, kiedy chcemy. Może być i codziennie. Ważną rzecz, my mamy maksimum zarobek, to jest dokładnie $2500 dziennie z binarka. Tak się nazywa binarka. To nie wszystko. Każdy miesiąc wszystkie osoby z naszej drużyny, które będą zarobili, nieważne, czy to jest z pasywne dochody, czy z aktywne dochody rozbudujące grupa, otrzymujemy $10 koszt jakby i z nogą lewą i z nogą prawą, z słabszą i z mocną. I damy taki przykład, załóżmy się, że za parę miesięcy każdy z nas będzie miał po 1000 osób na lewo, 500 osób na prawo, to każdy miesiąc firma będzie nam płaciła 10% z obrotu, które to będzie wynosiło na słabsze nogi. Czyli naprawdę, uwierzcie mi, to są kolejne pasywne dochody, które będziemy otrzymywali naprawdę nic nie robiąc. Za to, że podzieliliśmy tą informacją osoby, które chcą to rozwijać. I dla mnie to, co jest tak naprawdę o wiele ciekawsze, jest to, że jeżeli my nie chcemy tylko pasywnie zarobić, ale również chcemy aktywnie zarobić, rozbudujące struktur, to w momencie, kiedy rozwijające zarobimy 4 razy wartości licencja, które my wykupiliśmy, to wtedy naszą licencją się kończy. I my musimy kupić nową, taką samą, taką większą, od nas zależy. Ale to jest aż 4 razy więcej. To jest coś naprawdę bardzo dużo. I ja uważam, że to jest bardzo dobrze, ponieważ dzięki temu wygenerujemy nowe obroty, wygenerujemy nowe prowizji. Zobaczcie, jeżeli na przykład rejestrujemy 10 osób, które będą pracowali, będą się rozbudowali, to nie będą kupowali tylko jedna licencja, nie zarobimy tylko raz, a może w ciągu pół roku będą kupowali 2 lub 3 licencje, a nawet i może i więcej. I z tego samego człowieka będziemy mogli zarobić 2, 3 albo więcej razy. Tak samo, jeśli człowiek wykupuje pewną licencję, ale chce się podnosić na następną, on może to używać, kiedy sobie to życzy i nawet z pieniędzy, które ma zarobione lub ma w kieszeni. Czyli ta firma nam oferuje naprawdę wielkie możliwości. Jest również plan karierski, bo wszyscy lubimy prezenty, a jeżeli dobrze pracujemy, dobre wykonanie pracy zawsze daje nie tylko zyski, ale również, dlaczego nie, prezenty. Od smartfon, przez komputer, przez podróże, zegarek, samochód i tak dalej. Proszę bardzo. Odbywało się ostatnie wydarzenia w Wietnamu, na które przybywało około 1000 osób. Na scenę zaprosili chyba kilkadziesiąt osób, chyba z 20 osób, które był poziom dyrektor. I zobaczcie, dyrektor im daje $50,000 cash bonus. Oni wszyscy otrzymali taki dodatkowy czek od wszystko to, co oni wykonali do tej pory. Czyli naprawdę bardzo dużo. Okay? I ta firma w tej chwili się mocno rozwija. Oni właściwie mają taką specjalną promocję z wyjazdem do Dubaju dla wszystkich osób, które będą się zakwalifikowały. Zapraszam serdecznie oczywiście do zajmowania się tym biznesem ze względu na to, że jest to sprawdzone, jest prawdziwe działania, jest prawdziwy CEO, czyli dyrektor i są dowód na to, że firma faktycznie działa. Ja osobiście zadecydowałem się robić tego biznesu ze względu na to, że
On jest bardzo prosty, bardzo łatwy do duplicerowania, bardzo dostępny i jest wiralny. To nie wszystko. Ten biznes daje nam możliwość podać rękę każdej osobie, która nie ma pieniędzy, a chce zarobić, ma pieniędzy, ale nie ma czasu dorobić, czy przerobić, czy więcej pracować, żeby więcej zarobić, ale za to ten człowiek może zrobić tak, że jego pieniądze pracują za niego. I ta możliwość jest również dla wszystkich osób, które chcą pracować, żeby się dorobić. Ja Wam wszystkich serdecznie zapraszam do testowania, do próbowania, a może i tak jak ja, wchodzić głęboko w tym biznesie i Wy zobaczcie, że czy Wy będziecie pracowali, czy nie będziecie pracowali, to i tak co sobota będziecie otrzymywali około 5% od wartości wykupioną licencją. Bardzo dziękuję za uwagę, za posłuchanie i serdecznie Was wszystkich zapraszam do tego, aby się zwrócić do osoby, która Was zaprosiła oglądać tą prezentację. Dużo sukcesów życzę i do miłego zobaczenia. Do widzenia. Dziękuję Ci bardzo serdecznie.